Bahenol minantu, mbok mintuo mukasuiknyo. Baa den nai ka pulang, nan puncak ka den lah tasingguang. Anak one balanteh angan, bakcando urang nan indak ajan. Nyo mintak subang, nyo mintak galang, sadangkan kini den sadang tauncang. One kan tau juo, awak den supir oto, paniang kapalo cando kini ko. Jikok di rumah, mukonyo masam. Lai babini, raso tak babini, pado tacakiak bia den lari ne. Ruponyo itu, ruponyo itu pangka balanyo, indaklah elok lansuang marabo. Mungkin Rosmini sadang mangidam, kandak di dalam lah macam-macam. One mangidam ka mangidam jo kecek one ne. Mangidam nan ka bara jo lai ko. Lah 12 mane mangidam-ngidam jo lai. Iyo, ma tau mangidam nan ka 14 bagai. Apo salah turuik se kandaknyo tu? Iyo, kandak itu banyak bana ne. Indak baa gai tu doh, agiah se lah. Iyo, bak kato one lah, sayang ka bini. Ado tim oleh ne. Oi, Sutan Mudo, nan gagah minantu ambo. Kau mah Sutan mailang, 2 bulan ndak pulang-pulang. Alah bane amak bajatan, paniang lelek Sutan tinggakan. One mah kironyo, one gapuak mintuo ambo. Baa den nai ka pulang ne, nan puncak candu den lah tasingguang. Anak one balanteh angan ne, bakcando urang nan indak rajan. Ah, cubo danga dek one ko yo. Danga nah ko. Nyo mintak subang, nyo mintak galang, sadang den kini sadang tauncang. One kan tau juo, awak den sopir oto. Baa caro manampak kini ko, paniang kapalo. Jikok di rumah, mukonyo masam. Lai babini, raso tak babini, pado dicakiak one, bia den lari ne. Bitu ne, bitu, bitu. Ruponyo itu pangka balanyo, indaklah elok Sutan marabo. Mungkin Rosmini sadang mangidam, kandak di dalam lah macam-macam. Eh, Sutan, kini ndak paralu dikareh-kareh arangan doh. Kini masih nio jo Piak Tanjang ko, ba? Lai masih nio juo? Kalau mode iko jo caro maidam ne. Awak kalau berpindah ka lain ati, indak doh ne. Ah, tu? Tapi pindah ka lain modi, awak pertimbangkan ne. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kucindan Minang. Puta lagu ciek udah deh. Selamat siang untuk dunsanak-dunsanak kito di ma sajo barado. Bersuo kembali basamo Udin Liok di sampiang ambo. Dan One Tina di sabalah suok ambo. Ah, tu lah. Iya, yang pastinyo untuk dunsanak-dunsanak kito yang sadang-sadang melakukan aktivitas makan siang, sadang melakukan aktivitas bobok siang, bobok cantik, bobok manja, dengan menyaksikan kito baduo, boleh banget ya. Iya, iya, iya. Tarimolah kehadiran kami baduo ko nan istilah ambo. Itu mangkonyo tandonyo merindukan Ontin pastinyo, ya kan? Iya, tarimo jolah kami kehadiran kami nan baduo ko. Tarimo jolah kami ko dengan hati nan sanang, jo hati nan ikhlas. Iya. Ah, jadi kok paralu-paralu nomor-nomor bagai, ah, tanyo-tanyo jolah beko. Iya dah. Iya, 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 iya. Tu ah. Kama batanyo? Ko. Ado di situ. Atah, di 0811661307 atau di WhatsApp 082280975755. Ah, tu ah. Karena di Kucindan Minang ko kita bisa merequest lagu, bakirim salam, atau beko awak bisa berbincang-bincang manjo atau berbincang-bincang cantik basamo narasumber. Narasumber kito atau bintang tamu kito pado hari kini ko. Iyo, bana. Tapi kelihatannya hari ini Udin tampil dengan sangat-sangat apo sekali ya. Berbeda ya. Berbeda dari hari-hari biasanya. Jadi, bako, Eh, baa kok takah lambai takah iko lah jadi Nah, itu lagu tadi. Oneh mah kironyo. Oi, kini ko hubungan awak ko antaro minantu jo mintuo, lai jaleh. Oh, episode kini. Iyo. Nah. Antaro minantu jo mintuo. Oh, berarti di episode bisuak antaro istri jo suami tu, yo? Ah, tu ah. Jadi, nyo baragam, antah beko bisuak-bisuaknyo, kan ado lo lagu nan ciek lai tu mah, yo. Iyo. Kambiang, yo? Kambiang den kini lah pandai pulo pacaran. Ah, tu, itu. Ajo kambiang oneh inyo bercinta. Ah, gitu. Ah, gitu. Jadi, nan kini ko cukuik si sebatas mintuo dan minantu Iyo, iyo, iyo. dulu. Iyo kan? Iyo, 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 iyo. Ah, baa, Bang Udin? Jadi, kito sapolah saluruah dunsanak-dunsanak kito di mano sajo barado, baiak nan sadang di rumah mangalai-ngalai sasudah Jumaik gitu yo. Atau nan sadang lalok-lalok ayam. Iyo, lalok-lalok ayam, tapi dek mancaliak kami baduo ko, tarang mato. Takajuik lai kan? Iyo, iyo. Mudah-mudahan dengan kehadiran kami baduo lai ndak sakik jantuang langsuang. Jadi kini kami, bukan, jan, awak ko urang gilo nan elit. Iyo, iyo, iyo. Jaleh. Kategori urang gilo ko ado tujuah. Ado urang gilo elit, ado urang gilo ndak babaju, ado urang gilo baladiang, ado urang gilo bapisau, ado urang gilo basaruang. Ah, kan ado kan? Pokoknyo gilo, yo. Pokoknyo lai gilo. Iyo, iyo, iyo. Pokoknyo seru lo jadi urang gilo ko. Yo, urang gilo, sabana sero, jadi urang gilo. Itu yo. Nah, itu lagu. Pasti kalau Bang Udin ko nyo ado, kayak judul lagu saja, kan gitu. Tapi carito urang gilo, ado sabuah ambulan maangkuik pasien urang gilo ko tujuah urang dari tu ambulan tu. Ah, tu? Tibo tangah jalan, bocor bannyo ciek. Jadi dibukak lah dek supir ambulan tadi tu kan, bannyo tadi untuak diganti gitu yo. Dek kareh dibukak, luko tangan supir tadi, nyo dongkak lah ban tadi tu. Jatuah bawik ban tu kaampek-ampek ka dalam banda. Ah, tu ilang. Tu ilang. Ah, tu paniang, baa lah caro ka malakekan ban ko, bawik ilang ampek. Nyo kecek urang gilo tu. "Pak, Pak ambiak se bawik nan tigo tu ciek-ciek, kan bisa samo-samo tigo bawik sagalo, bisa oto ko bajalan." Iyo. "Iyo lo ndak," cek. "Jenius Pak mah," cek. "Pak, kami gilo nyo, Pak, ndak bodoh doh," cek. Berarti tu urang gilo nan cadiak. Iyo. Iyo. Kito caliak lah list lagu dulu, Tin, untuak dunsanak-dunsanak kito nan akan ma-request lagu pado hari kini ko. Iyo. Ah, kan, itu ado. Ado nan partamo, Tari Alah Bapaga Mangkonyo Rabah. Pinto Jani, Rindu di Rambang Patang. Ado Kardi Tanjuang, Indang Solok. Ado Andre Saiful, Nan Tido Manahan Hati. Ado Yan Guci, Tinggalah Rantau. Ado pulo Pra Saputra, Kasih Talarang. Ado Yen Nurdin, Siti Padang. Amel Dalisti, Sunshine. Ado Renima, Kamari Jadi. Andi Satria, Ranah Minang. Ado Sekri Budiman, Pitanggang. Ado Al Arifin, ado pulo Kasih di Ambun Pagi. Ado Nila, Dila Novera, Binalu Cinto Manyeso. Tu ndak ado lagu awak kini. Ayo, Kasih di Rumpuik, Kasih di Ambun Rumpuik. Ya. Jadi, beko dunsanak, nan tu lah list lagu nan kito hadirkan untuak hari kini ko. Bagi beko dunsanak nan ingin ma-request lagu via telepon di 0811661007, buliah nanti, yo. Buliah. Atau bakirim-kirim pasan malalui WhatsApp di 082280975755, buliah nanti, yo. Buliah. Atau komen di fanpage Facebooknyo beko, buliah. Buliah. Nah, atau di ma lai? Bagi dunsanak nan ingin mengikuti perlombaan, buliah. Ah, iyo. Ah, tu ciek lai. Ah, iyo, iyo, iyo. Itu. Nah, dalam rangka manyambuik hari ulang tahun dan hari jadi Kota Padang nan ka-353 tahun. Iyo. Pemerintah Kota Padang bekerjasama dengan Padang TV. Iyo, itu menghadirkan lomba lagu Minang dan lagu lawas. Lawas. Nah. Audisinyo dimulai, pendaftaran serta audisinyo dimulai dari tanggal 7 Juli sampai 7 Agustus kalau ndak salah, ya. Nah, untuk lomba lagu Minang itu persyaratannya pria jo wanita membawakan satu lagu bebas. Nah, musiknyo diasiang surang, itu kan, baik itu via YouTube atau dibikinkan karaokenyo langsung secara pribadi, boleh juga. Iya. Batas usia 15 sampai 35 tahun. 30 tahun. 30 tahun, ya. Iya. Nah, 35, 30 lah. Ndak, 30 nyo. Nah, sampai 30 untuk lagu lawas pun seperti itu, ya, pria dan wanita membawakan lagu-lagu lawas pilihan sendiri dan musik disiapkan sendiri, baik itu dari YouTube ataupun dibikinkan karaokenya pribadi juga boleh, ya kan? Batas usianya 17 tahun sampai 35 tahun. Nah, untuk pendaftarannya bisa melalui website Padang TV atau yang alah tertera di layar kaco dunsanak, atau dengan mengirim pesan melalui pesan WhatsApp nan ado di layar kaco. Di layar kaco. Iya. Nah, untuk bagi para peserta yang lah lulus verifikasi pendaftaran, tah, pertamo, itu akan dihadirkan sebagai bintang tamu di acara Kucindan Minang dari hari Senin sampai hari Selasa. Hari Jumat, iya. Iya, hari Jumat. Nah, sekaligus tu adalah audisi live-nya ya, audisi live secara langsung 3 hari, tiga orang per hari. Iya. Nah, hadiahnyo adalah memperebutkan trofi bergilir dari Wali Kota Padang. Nah, sudah tu tabanas, sarato mungkin ado uang tunai. Dan nanti bagi terbaik-terbaik peserta lomba lagu Minang ko atau lomba lagu lawas ko akan mungkin dibikinkan album atau single hits di YouTube. Iya, betul sekali. Nah, kapan lagi untuk dunsanak-dunsanak awak? Ayo daftarkan diri kamu dari sekarang ini. Iya. Selagi masih ada kesempatan, maju. Iya, pokoknyo lai pandai balagu ujuang-ujuang sajo, diperbulat atau dipalancar penghafalannya, iya, bisa awak balomba di siko ya. Tu. Dan juga untuk informasi selanjutnya, Padang TV membuka peluang bagi adik-adik, ya, yang ingin ikut berkarir dan berkarya dalam dunia broadcasting pertelevisian. Iya. Ada namanya Job Vagansian, namanya. Job Vaganza. Presenter Job Vagansian, nama itu, ya kan? Vagansian, pergantian. Artinya membuka peluang untuk adik-adik dan kawan-kawan semua yang ingin menjadi presenter di Padang TV. Nah, persyaratan, berkomunikasi dengan baik, ya, mampu bekerja dengan tim, bekerja sama dengan tim. Lancar dengan bahasa Indonesianya. Nah, pendidikan minimal D3. Ah, tu, minimal ya. Pokoknya untuk dunsanak-dunsanak, ayo antarkan lamarannya ke Padang TV dengan segera. Dan juga untuk dunsanak-dunsanak yang punya anak gadih nan rancak, kamek, dan tante-tante, bunda-bunda, silakan daftarkan diri kamu dari sekarang. Uang pendaftarannya cukup dengan 100 ribu sajo. Iya, iya, iya kan? Meli Moonrock jo Meli Merlin. Jadi, bara? Meli Moonrock jo Meli Merlin. Oh, betul. Iya. Atau? Itu pantun atau apa? Halo? Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kucindan Minang. Iya. Puta lagu ciek Uda, bek tu, ah. Lagu Ipang. Jadi, alah, dari apak sia ko, Pak? Pak Wahri, tapi dari Padang, dari Tunggua Hitam. Dari Tunggua Hitam. Tunggua Hitam. Iya. Ka mintak lagu apo, Pak Bahri, pagi siang ko? Uda Bahri dah Ahmad Fizakwan. Hah? Lagu Jujurlah Sayang. Iya, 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 iya. Iya. Lagunyo, Pak? Ah, silakan pilih lagu di layar kaca tu, Pak. Jujurlah Sayang. Jujurlah sayang, aku tak mengapa, itu. Aku tak mengapa. Ah, iya. Oh, awak edisinyo Minang, Pak. Edisinyo Minang ya, Pak? Berbeda. Iya. Iya. Itu lagunyo, Pak? Iya. Ah, beko kito puta ya, Pak, ya, pas hari ulang tahun Kota Padang beko. Iya. Kini se lah, Pak. Kini se? Iya, kalau kini. Kalau kini lagunyo lagu Minang, Pak. Nan tertera di layar kaco tu, ha, ko ado nomor ko di list, ha, silakan dipilih yo, Pak. Ah, pilih kotak. Ayam dan Lapeh, Pak. Ayam dan Lapeh. Iya. Oh, Ayam dan Lapeh. Ah, beko kito cari lagu Ayam dan Lapeh tu ya, Pak, ya. Lah bara ari ayam Apak lapeh? Ayam den lapeh. Nah, ayam mana lapeh dah, Pak? Ayam mana masuk dalam kandang, Pak? Oh, begitu. Oh, masih dalam kandang. Ndak ayam Apak nan lapeh dah? Ndak. Oh, ndak ya. Ndak, masih aman ya, Pak? Pak, oke. Pak, Bapak di Untuk sia salamnyo, Pak? Pak. Ya. Bapak di mana rumah? Saya, rumah saya di rumah mertua saya, Pak. Bapak anak Salam-salam untuk siapa? Pak, anak Bapak ada. Halo, Pak. Salam-salam, Pak. Silakan kirim salam untuk siapa, Pak? Untuk anak Bapak. Untuk anak Bapak. Ini, ya. Ya, ini anak Bapak nih. Ya, ko anak Apak nan paliang gadang. Ko anak Apak nomor duo. Cantik ya, Pak? Iya, iya, cantik, ya. Bapaknya kan juga ganteng. Iya, bersyukur Apak punya anak. Itu saja, Pak. Pak, saya mau melamar anak Bapak, bisa? Yang mana, Pak? Anak ambo ado 11. Ndak picayo, Pak. Nomor satu, nomor dua. Marilah. Ya, kamari. Anak, Pak. Ya. Anak banyak. Ko nan nomor duo. Ado nan nomor tigo. Kamari. Nomor tigo ado. Ko nomor tigo. Nomor ampek. Iya, nama ado, Pak. Nah, ko nan nomor ampek. Pak. Nama nan katujuah dah, Pak. Ko nomor ampek. Ado nan nomor limo, ko nomor limo. Nama nan katujuah dah, Pak. Ah, ko nomor 5. Ah, nomor 5. Persyaratan malamar anak ambo cieknyo, Pak. Kalau Pak malamar ciek, baok kasadolah, eh. Ma nan katuju? Nan nomor ado, Pak, nan katuju. Nan nomor 2. Yo. Ayo, nomor 2. Oke lah, siap-siap salah mahar beko yo, Pak. Oke, Pak. Salam-salamnyo lah habis, Pak. Untuk Pak, mau bertanya apa? Jadi, Pak. Iyo, iyo, Pak. Salamnyo untuak sia, Pak? Untuk anak Pak tadi tu lah punyo laki atau alun? Alun lai. Ambo alun ado baminantu surang alah lai, Pak. Karano ambo agak pamiliah minantu saketek kito. Anak jalaknyo lah. Ajo Apak se lah, beto. Iyo. Ah, jadi. Ah, Apak lengkapkan se persyaratan jugo, sagalo tujuah yo, Pak, yo. Rumah tujuah, oto tujuah, pitih 7 miliar. Adi Pak bilo bisa dijam? Bilo Pak bisa? Bilo Pak bisa salah. Ya. Nak Pak datang salah langsung ka Padang TV kini ko juo. Ya. Oke, Pak. Iya, Pak datang kini ko juo ya, ditunggu ya. Indak, jas Apak bara harago jas? Jas. Ambo ndak ado pakai jas, Pak. Ambo pakai singlet sajo. Halo, Pak. Mbak. Halo. Iya. Iyo, Pak. Alah, Pak. Alah, Pak. Untuak sia Pak bakirim salam? Ah, bara jas untuak malamar anak Apak? Oh, jas untuak malamar cukuik 7 juta satangah se. Iya. Iyo. Oke, Pak. Ndak mau Apak jadi, Pak, ndak mau Apak jadi manantu apak awak, Pak. Iyo, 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 tanang se lah. Ah, cek caliak, apo lo? Ah, namo lengkap sia? M. Mahfizatwan. Ah, umua bara? Umua 18. 18. Oh, 18. Itu baru. Kalau ndak lah masuak Sabtu jo Minggu, Pak, ya? Iyo. Ah, masih sekolah, kuliah atau lah karajo? Kuliah. Masih kuliah. Bara tahun lai mangko salasai? 2 tahun lai. 2 tahun. Ah, salasailah kuliah dulu deh. Abih ko kalau salasai kuliah, tamui Apak baliak ko. Apak di pondok tu sajo, ndak ado pindah-pindah ka ma-ma. Ndak, iko ko sia, Pak? Yang ma ko? Yang pakai baju hitam tu, iyo. Anak Apak nan paliang ketek, nan paliang ketek. Nan paliang ketek. Rancak mah. Rancak, iya. Iya. Siapa nama anak Bapak, Pak? Iko. Namonyo Suryati namonyo. Ah, lah balaki nah. Alun lai. Apak alun ado baminantu dah. Iyo, gadih tinting baru. Iyo, gadih tinting baru. Anak Apak yang itu tu bilo bisa batamu, Pak? Iko. Ah, Apak bilo bisa ditamui? Ah, bilo lah tamat kuliah, yo, Pak. Awak yang anak Apak yang ketek tu sajo, Pak. Ah, jadi, nan ketek ko, yo? Yo, ah, jadi. Iyo. Iyo. Yang ma yang ketek ko atau yang gadang? Yang gadang ko, ah? Ah, ko yang gadang. Ah, ko yang gadang. Ah, ko nan gadang, yo. Ko nan gadang, ko nan ketek. Ko nan ketek. Yang buruak, eh, ko mah, Pak. Yang nomor 2 tadi caliak, Pak. Yang tadi ko se. Yang ko se, yang baju hitam ko. Ndak, yang nomor 2 tadi, Pak. Yang ma tadi tu? Nomor 2 tu, nomor 2. Yang ko, yang nomor 2, nak Pak yang nomor 2 ko. Ah, ko. Iyo. Iyo. Ah, jadi. Ah, jadi. Iyo. Beko Pak umbuak-umbuaknyo beko deh. Sia namo, Pak? Namo nan nomor 2 tadi? Marlina, Marlina. Iyo. Marlina. Kalau alun ado minantu, bia untuak awak se lah, Pak. Jadi, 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 jadi. Oke, terima kasih, Jepri. Terima kasih, Jepri. Salam untuk sia, Jepri. Oke. Iyo. Iyo, iyo. Sia Jepri bakirim salam. Jan ditanyo jo salam deh. Alah, alah, Jep. Alah, Jepri. Alam, Pak. Iyo, alun lai. Lagu Ayam dan Lapeh, Pak. Jadi, jadi, jadi. Jepri, jadi, Jepri. Beko dinyanyi ko sampai ayam tu basobok baliak. Ndak, anak Apak yang iko ko lah balaki, Pak. Yang ma lah yang ko? Iyo. Alun lai, alun lai. Alun lai. Iyo. Sadang mancari jodoh baru. Di Pariaman tinggal, Pak. Hah? Di Pariaman, di Tiku Tanjuang Mutiara. Oh, tinggal di Pariaman. Iyo. Di Tiku Tanjuang Mutiara. Jakarta, sanak wak, ado dari Perawang, sore. Iyo, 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 iyo. Iyo, jauah ya. Banyak tu. Apak urang Pariaman je mah? Iyo. Di mana, Pak? Apak Sungai Ginggiang, kata. Iyo. Oh, Singgiang. Sungai Ginggiang, nanti Singgiang. Lubuak Basuang, Pak. Iyo, iyo. Ado di sampiang kadai grosir ciek, belok ka kanan. Iyo. Taruih ka dalam. Iyo. Nampak beko karambia condong. Iyo. Mereang saketek. Iyo. Bakelok, Afdal ka siko. Situ. Tibo di rumah tu mah. Oke lah, Jepri, Jepri, makasih ya, Jepri, kirim salam yo. Dadah, Jepri. Sampai basuo baliak 2 tahun lai. Halo, Jepri, udah ya? Oke, ndeh. Bang Udin. Lah. Baa kok dek takai, weh. Lah. Baa kok minantu, sorang minantu ko takai iko sajo. Ndak, nyo bitu. Nah, awak tidak boleh, apo ya, di apopun program yang awak jalani itu, awak harus bisa memberikan semangat, harus bisa memberikan kebahagiaan kepada siapapun masyarakat kito nan nan tampil, nan tersambung jo awak kini ko. Nan tersambung jo awak. Karena di Kucindan Minang ko, nyo baragam. Baragam gitu kan. Baragam. Namonyo sih Kucindan gitu ya. Iya, awak bakucindan. Itu gunonyo awak tu, apo namonyo tu, kalau mandanga-danga tu? Iya. Kan. Iman harus kuat gitu ya. Ayo, iya. Jadi imbau tu harus kuat. Jadi awak harus kuat-kuat iman dan tabah-tabah ya. Iya. Kita hadirkanlah bintang tamu awak lai. Putar lagu. Putar lagu. Jadi, sebelum kito, apo, Bang Udin, ya? Ada ni, ada ni. Ayam dan Lapeh. Ayam dan Lapeh, ya. Iya. Jadi, kalau dunsanak-dunsanak yang ingin bagabuang basamo kito, silakan ya. Tapi sebelum kita lebih lanjut bagurau basamo bintang tamu atau babincang-bincang basamo kito baduo, kita akan kembali setelah lagu nan barikuik ko. Tetap di Kucindan Minang, puta lagu ciek Uda. harta miliaran rupiah. Beli satu produk, dapatkan tiga kesempatan hadiah. Siap-siap, kami akan datang ke toko-toko daerah kamu ya. Kita akan cari orang yang udah beli dan scan kupon undiannya. Yuk, yuk! Beli Hatari Si Hong Puff seperti ini, temukan kuponnya, scan QR code-nya, dan dapatkan hadiahnya. Kepir Hatari miliaran rupiah, berlapis-lapis hadiahnya. Yuk, yuk, bisa yuk! CV Maxindo, Komputer dan IT Solution, menyediakan semua perlengkapan IT Anda, seperti komputer, notebook, smartphone, kamera, printer, proyektor, aksesoris, networking, dan lain-lain. Semua produk CV Maxindo bergaransi resmi, tampil dengan slogan, "Bonus lebih banyak, harga lebih hemat." CV Maxindo sekarang menjadi toko utama bagi masyarakat dalam mencari produk IT. Untuk customer setia CV Maxindo, sekarang CV Maxindo sudah hadir dengan layanan COD. Khusus Kota Padang, gratis ongkir. Dan di luar Kota Padang bisa belanja online via e-commerce dengan promo yang tidak kalah menarik, seperti untuk pemesanan COD bisa hubungi admin 08118 200 200, atau bisa langsung datang ke toko yang beralamat di Jalan Kampung Nias 5, nomor 7, belakang pondok. Telepon 0751 39119 atau 38837 atau 24714. Selain itu, CV Maxindo juga dipercaya sebagai service center resmi brand-brand ternama. CV Maxindo, Komputer dan IT Solution. Hati denai ko marantau jauah, bilo ka pulang. Japuik mandeh den baok tabang. Dan menemukan NS telah tewas. Pihaknya akan terus memantau. Sumber rancak bana. Masih di Kucidan Minang, puta lagu ciek Uda. Nah, kini ko, tadi kito kan baduo, Tin. Ya. Kini kito kedatangan salah seorang bintang tamu kito nan cukup ganteng, milenial gitu ya, potensial, pokoknya langkok lah. Nah, kito sambut Afdal Dinil Haq, tepuk tangan ciek lu. Yeay! Berikan tepuk tangannya dulu, penonton. Ah, tuah. Iya. Selamat siang, Afdal. Siang, Udin. Siang. Baa kaba Afdal hari kini? Alhamdulillah sehat, Bang. Sehat, ya? Sehat, alhamdulillah. Kalau mancaliak dari penampilan Afdal kini ko, pakai deta, pakai anu namo ko, Jadi songkok dek belang apo ko, bao ko deta namo tu? Deta namo. Oh, deta. Bukan mangkuk badeta. Indak. Nyo namo deta namo. Oh, deta namo. Mangkuak tu tampuruang namo. Ah? Mangkuak tampuruang. Oh, tampuruang tu. Oh, gitu. Jadi basamoan sajo, mangkuak jo tampuruang. Indak kan, nyo kan bantuak mangkuk lo mah. Kalau mangkok tu tampuruang, kalau mangkuak tu dari tapuang. Oh, betul. Ya. Ndak kan banyak macam memang, memang satiok yang mode ko deta namonyo. Oh, ndak, ndak selalu. Ndak. Kalau nan batanduak mode ko, ko deta namonyo. Ya. Kalau nan bulek tu belangkon namonyo. Oh, belangkon. Tu belangkon tu ndak dari siko sa tu. Ada, ada. Iyo, Jawa dah. Jawa, deta namonyo. Ada nan sagitigo tu bagai mah. Ah, tu topi rabuang namo itu. Tangkuluak namo. Hah? Tangkuluak. Oh, tangkuluak. Untuk induak. Oh, untuk induak-induak. Ya. Ado lah dipakainyo lancipnyo, ado apo mah? Ya, tu. Iyo, runciang tu. Anu yo. Topi parabuang namonyo. Parabuang. Oh, parabuang. Nak parabuang baliak lah. Afdal, kegiatan sehari-hari, kabanyo Afdal ko adalah, Indak, Bang Udin. Indak, ciek-ciek lalu je. Jadi, ini, iyo, itu. Indak parabuang. Kami pernah basobok di suatu tempat yang ndak bisa disebutkan tempatnya. Ya, rahasia. Jadi, ya, rahasia. Mungkin Afdal masih ingek dengan kata-kata tu, bisa disampaikan ulang kembali. Jadi, kalau misalnyo awak pancing Afdal ko kini, bukan Afdal yang manaruhan ya. Kalau basobok jo urang buto, itu berarti kalau tibo di oto, oto. Oto ndak balampu. Ah, lanjut Afdal, taruih ka bawah. Anu urang Mino Layang, oto ndak barem. Jadi oto ndak barem lah, bajalan panjang, mangecek panjang, model-model tu. Awak nak mulai tadi, awak lah katonyo. Ah, kan itu mangkonyo. Ah, kalau apo, kalau nyo kan ndak barem doh. Kalau oto ndak balampu. Hah? Oto ndak balampu. Oh, urang buto. Oh, iyo, oto ndak balampu. Urang buto. Ya, urang buto. Oh, urang buto. Oh, takah. Oto ndak baklason? Ah, oto ndak baklason? Urang, ya. Urang bisu. Urang bisu. Urang ndak pandai ngecek. Oh, urang ndak pandai ngecek. Yo, itu yo. Di ma kampuang asal Afdal? Piaman. Oh, Piaman. Ya. Serius? Iya. Di ma Piaman? Kota. Ni kota ni Piaman, eh. Piaman Laweh, ya. Iyo, Piaman tu kan Laweh, dakek ma. Di sabalah SMP 4. Oh, sabalah SMP 4, dakek Jajawi. Ah, dakek itu. Oh, dakek Jajawi. Ah, dakek nan. Oh. Tapi ndak di Jawi lah, di Di kandangnyo. Ndak. Di ampangnyo. Di rumah, eh. Oh, di perumahan, oh, komplek belakang. Ya, lah ini rumah, ndak di kandang lah. Oh, ndak di kandang doh. Iyolah. Ya, pertanyaan untuk Afdal. Kabanyo Afdal ko, di usia yang masih relatif sangat-sangat muda itu ya, ikut tergabung dalam beberapa organisasi. Salah satunyo organisasi, apa tu namanya? NPC, apa? NPC. Apa NPC itu? National Paralympic Committee. National Paralympic Committee. Itu bergerak di bidang apa tu? Itu bergerak di bidang olahraga disabilitas. Olahraga disabilitas. Berarti Afdal ketuanya? Ketua di Kota Piaman. Kalau model Ontin ko, ko termasuk disabilitas bukan? Ndak, obesitas. Oh, obesitas. Ah, baa caro ado ndak komunitas? Hah? Ontin yo satu. Ado ko. Ado dibuek tu. Ah, dibuek lu. Iya. Yo, jadi ko khusus komunitas obesitas namo yo. Obesitas. Iya. Oh, baik. Banyak urang gapuak tu mah. Ah, itu. Yo, gapuak pi bahagia. Ndak ado bahagia doh. Ah, kalau kami gapuak menderita. Ya, menderita, tapi banyak sanang lah. Indak ado sanang doh. Sanang lah yo. Di ma sanang? Lalu awak ado laki, main pempuk laki tu lah. Berarti urang disabilitas ko kelebihan kain baju berarti ya? Hah? Urang disabilitas ko berarti kelebihan kain baju. Mangalo disabilitas, obesitas. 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 Oh, obesitas. Kalau obesitas tu malabiah baju lah. Malabiah baju, ya. Anu, ukuran XL, batambah tu kain sana. Sesudah itu, di samping organisasi NPC tadi, mungkin ado lembaga-lembaga lain yang sedang Afdal ikuti, mungkin barangkali? Ado, Bang, ado di Pemuda Penggerak Sumbar, juga di AMK, AMK tu banyak lah organisasi yang Ragam kegiatan. Karang Taruna Kota Padang. Nah, dan juga ketua Karang Taruna Kelurahan. Oh, antar kelurahan, antar kelurahan. Ya. Ha. Itu tu, oh, dalam program itu ado ndak yang diunggulkan, kok apo gai, kok akting, kok menyanyi, kok nan lain-lainnyo? Ado. Kami mungkin banyak kan kegiatan sosial. Oh, kegiatan sosial. Gitu. Kiro-kiro Afdal sendiri pandai nyanyi nah? Hah? Pandai nyanyi? Pandai dalam hati. Hah? Pandai. Pandai. Ini dalam hati ya. Dalam hati. Dalam hati. Oh, berarti lagu ungu lagu itu mah. Iya. Oh, lagu ungu. Dalam hati. Oh, gitu. Sudah tu, mungkin kenapa Afdal dengan dari caronyo berpakaian gitu, pakai deta, pakai songket, dan gayanya milenial sekali. Mungkin ada pesan yang akan disampaikan mungkin kepada generasi-generasi muda dengan dari yang tersirat dari dandanan Afdal kini. Apakah Afdal satiok hari seperti iko gitu? Oh, ini kan nan baru tu pakai kain dari Batik Solok Selatan, dari Ulu Bagadang. Pakai deta, deta tu kan pakaian anak muda Minang. Oh, dulu deta tu baikek. Iya. Ini wak modifikasikan jadi topi. Oh, langsung sih disorongan lai. Yo, sorongan lai, ndak paralu diikek, sorongan lai. Ini untuk deta tu wak mengenakan sebagai anak muda, mengenakan ya kawan-kawan, apo tu deta tu, masa yo Deta tu topi anak mudo Minang. Di Jawa ado namonyo blangkon. Iyo, blangkon. Urang awak banyak yang blangkon, tapi nyo ndak tahu Deta tu. Iyo, iyo. Jadi, nah, sebagai penggerak pemuda, mangenalkan Deta ko. Jadi, ikonnyo wisata Sumatera Barat tu Deta. Jadi, kalau awak berwisata, indak hanyo ka wisata tu. Ekonomi kreatif kan dimainkan tu. Tu. Anu, Deta kan. Iyo, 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 iyo. Ndak hanyo sekedar, apo se awak ado nak, istilah sekedar berkunjung atau pulang. Jadi, iyo, jadi kalau ado Deta ko kan ado oleh-oleh. Ado oleh-oleh, apo, cindera mata yo. Ah, iyo, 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 iyo. Cindera mata namonyo. Jadi, kalau anak-anak mudo kini kan, nyo lah, istilahnyo lah asyik di dunianyo masing-masing. Iyo. Alangkah lebih bagusnyo kayak si Abdul pakai Deta kan lebih rancak. Iyo. Iyo. Kan itu ikonnyo Minang. Ikonnyo Minang, gitu kan. Kalau caliak kini kan sadang-sadang tren gitu kan. Buktinyo, Menteri Pariwisata kemarin ke Padang pakai Deta, gitu kan. Dan ada kepala-kepala daerah, bupati, wali kota se-Sumatera Barat lah mulai menggunakan Deta, gitu kan. Ya, ndak kepala daerah, Bang. Ketua organisasi pusat pun pakai. Sanang Deta. Bangga pakai Deta. Bangga Deta. Bangga, sedangkan awak anak mudo kan ndak bangga Deta kan. Iyo. Tapi blangkon samo topi Jawa pakai kan, Deta awak ado pakai gitu. Jadi urang Jawa bangga awak kan. Nah, mungkin dari situlah Afdal, apa nama ko, secara tidak langsung memperkenalkan lah ikon-ikon Minang ko kepada generasi-generasi muda mungkin barangkali ya. Iya. Iya. Di pariwisata sendiri Afdal ikuik, apa, berkecimpung, giat mungkin barangkali? Giat mungkin ini kan, di pariwisata kayak mengenalkan destinasi wisata alam. Wisata. Apalagi ini banyak wisata alam. Ndak hanyo di Padang, di luar Padang banyak lo kan. Itu saja. Iyo. Untuk kegiatan Afdal sehari-hari? Sehari-hari. Afdal masih kuliah? Masih kuliah. Masih kuliah di? UNP. Di UNP jurusan? Olahraga. Seharusnya Sendratasik jurusan Afdal. Heeh. Iyo, nak. Iyo. Nak, nak. Oh, iyo, nak. Iyo kan? Iyo, iyo. Berarti salah, yo. Salah. Kok dirubah, yo? Tapi ndak baa tu. Dirubah, liek. Ndak baa. Dirubah, maulang 4 tahun lai, yo. Oh, maulang 4 tahun. Iyo. Ndak dirubah. Tapi ndak baa aja tu. Kenapa demikian? Kalau seandainya nanti bisa Afdal kan bermain di dua alam, ya kan? Iyo. Anu tu hermafrodit, apa ni? Iyo. Pokoknyo kan istilahnyo, nyo baitu mah. Misalnyo, jurusan awak tu, awak ndak harus sesuai dengan jurusan awak tu. Iyo. Ndak harus awak terfokus dengan nan awak ambik tadi tu, ya kan? Iyo. Iyo, ndak dah? Batua lah. Ah, tu nyo. Iyo. Contoh sayo, One gitu kan, jurusan Tata Boga dulu kan. Iyo. Tata Boga. Tapi sampai kini One ndak bisa mabuih aia se anguih. Iyo, kadang-kadang iyo batua itu, mau manggoreng talua aja, cak anguih. Iyo. Ya, ya, sama ni, asin ya. Ah, asin jadinyo. Ya, ya. Ah, jadi, misalnyo kini kan lah banyak tu para anak mudo-mudo milenial nan lah melupakan, bahkan nyo dengan sendirinyo, bahkan nyo malu dengan bahaso Minang ko kan. Bahkan malah sering kata, "Alah lu Midun sagalo macam lu," gitu. Tapi dengan urang-urang lua nan datang ke Minang, nyo bangga dengan bahasa Minang ko, iya kan? Iya. Tapi kenapa anak-anak Minang nan kini ko, nyo maraso malu, apolagi dengan menggunakan kostum-kostum Minang, banyak yang maraso cangguang. Baa caronyo dari komunitas Afdal tu untuk menimbulkan minatnyo para pemuda milenial tu untuk menggunakan itu baliak? Yo, mangenalkan tu kan lewat sosial media. Jadi, wak posting lah foto wak pakai pakaian adat model Deta ko, lah posting di Instagram, mangenalkan apo Deta tu kan. Awalnyo awak digalakan pakai Deta urang kampuang bah kan. Ini wak kenalan Deta tu, tahu se kawan-kawan ko, anak-anak mudo. Jadi, misalnyo mangenalkan Deta ko atau kain yang nak pakai ini ko, ciri khas Minang yang lamo kan, Minang tu. Itu aja. Iya, iya, iya. Berarti yo harus kembali wak baliak, harus kembali. Istilahnya, apalagi para pemangku-pemangku adat, niniak mamak, ulama, cadiak pandai itu harus menggunakan itu, ya kan? Apalagi di acara-acara yang sakral kayak baralek, ya. Ah, itu harus itu digunakan Deta, apalagi pakaian-pakaian adat awak tu. Nah, Bang? Manjalang mintuo pun bisa lah. Oh, bisa. Bisa. Manjalang mintuo ko mukasuiknyo sabalun jadi mintuo ko? Hah? Ah? Mukasuiknyo baa, manjalang mintuo ko sabalun manjadi atau baa? Ai, inyo ndak ado dah kapatang, inyo pai ka rumah ndak ado pakai topi sagalo macam, dah pakai topi koboi sajo. Koboi. Iyo, ndak ado pakai mode ko doh. Itu lo, Ndak ko dipakai pas kini, pulang udah kan mintak lo baliak. Heeh. Bawa pulang lai je. Aduh, ya. Jadi tunggulah sabanta dulu, Bang Udin. Kini wak bacokan dulu pesan-pesan melalui media sosial, di lah banyak pulo urang nan manonton. Konten di ma tu? Di Facebook. Facebook boleh. Ah, iyo. Ko ado dari Awang Sikumbang. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Onde, ko komentarnyo sabana padih. Deh, iyo nan gilo-gilo se, iyo. Ko nan mangecek tu kapalo ketua gilonyo. Ado pulo Zaimar Elita. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ontin jo Bang Udin. Putan lagu ciek Ontin. Sayuik Sauleh dari Androy. Salam dari PMC City. Makasih Ontin dan Bang Udin. By Uni Sarini di Pamancuang." Iyo, terima kasih. Oh, lah pindah ka Pamancuang Sarini. Iyolah. Dan juga ada Yogi RM, "Lambuik Bang Udin." Ado pulo Ali Wardi, "Apo tu? Mailejek." Iyo, itulah lagu mintuo One. Ado pulo Non Kumbang, Non Kubang. "Salam dari Sawahlunto, Non Kubang." Ado pulo Andah Jafar di Bengkulu. Oke, terima kasih nan lah bakirim salam melalui Facebook dan like-nyo. Dan kita bacokan dari WhatsApp, agak kacodian kamera ka bawah saketek. Ah, tabandam bang dalam sawah bantuak itu. Bantuak tapuruak, bantuak, eh. Dari WhatsApp, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kucindan Minang, puta lagu ciek Uda, iko Ica dari Ampang. Mintak lagu ciek dari Renima Kamari Jadi. Titip salam ka anak bujang, Finza nan sadang mamanciang, jo anak gadih awak nan sadang main salju. Kulkas dek bosan jo suami tercinta, Nala Yudhistira, yang sadang rehat jo Uda Udin gai, salam kenal Uda Udin." Iyolah, awak baco salah. Iya. Iya. Jadi lagu dari Renima Kamari Jadi. Sudah tu, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon diinformasikan kembali tentang acara festival, oh, festival lomba lagu tadi." Iya. Nah, jadi bagi dunsanak-sanak yang ikuik lomba Festival Lagu Minang dan Lagu Lawas Padang TV dalam rangka ulang tahun Kota Padang nan ka-353. Untuk pendaftarannya, bisa diklik linknya kan, linknya di yang telah tersedia. Beko kami bagikan linknya. Beko diisi di situ formulirnya, namonyo, genrenyo, iya, jenis kelaminnyo, lagunyo, segala macam, ya kan. Tu ado di layar kaco kito, itu ado lomba lagu lawas dan lomba lagu Minang, eh. Untuk peserta lagu lawas itu dikategorikan dari usia 15 tahun sampai 30 tahun untuk lagu Minang, ya. Ya. Dan juga untuk lagu lawasnyo dari usia 17 tahun sampai 35 tahun. Minimal mambawa musik surang-surang dari rumah nan alah dipersiapkan, nan alah dipas-paskan bana vokal dan cocok atau indaknyo kan, Bang Udin? Iya, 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 iya. Tu, nanti kito akan live di Padang TV secara bergilir. Bergilir? Iya. Bergantian, kan? Iya, bergantian, kan gitu. Iya, iya, iya. Oke. Nah, beko untuk hadiahnyo, memperebutkan trofi bergilir dari Wali Kota Padang, sarato uang tunai, ya kan? Nah, uang tunai. Iya. Dan untuk audisinyo dilangsungkan secara live dalam acara Kucindan Minang dari hari Senin sampai hari Jumat, jam 1 sampai jam 3 sore. Iya. Masing-masing per hari itu yang akan ikut di audisi live itu adalah enam orang. Anam urang peserta. Anam orang peserta. Iya. Ko di audisi dek juri-jurinyo yang alah disiapkan oleh Padang TV. Iya. Abdal. Abdal, ya. Ada yang nelpon? Silakan sanak kita yang nelpon di 0811661307. Halo. Halo. Saya mau ikut audisi nyanyi tu. Yang tadi. Iya. Yang tadi. Bisa ikutan. Iya. Oh, ikut lomba lagu. Iya. Ayo, peserta, oh, pendaftaran 100 ribu, ya. Jadi. Ayo, ya. Kalau Apo kiro-kiro lagunyo? Jujurlah Sayang. Jujurlah sayang, aku tak mengapa bila semu. Tu lagu Minang, lagu Marapulai jo Anak Daro. Marapulai jo mamak tu, jo anak daro tu. Ndak baralek gadang bana sakalian? Ndak. Ndak. Itu lagunya. Iya. Hai, Bu RW. Oke, jadi kalau untuk peserta-peserta yang pengen mendaftarkan dirinya, silakan saja daftarkan diri Anda atau bisa datang langsung ke Padang TV ya. Ya. Bagi yang indak tantu caro dan linknyo, dan juga bisa melalui Atau bisa ditelepon atau ke WhatsApp yang ado di bawah tadi tu. Iyo. Ayo buruan dunsanak-dunsanak, dan juga buat Uda Uni, daftarkan diri kamu dari sekarang dengan lagu-lagu yang kamu bawa masing-masing orang. Lagu yang kamu masing-masing bawa orang. Baa lah bunyi tu. Kadang-kadang antahlah. Ndak, nyo kan, nyo harusnyo kalau awak berkata tu, kalau luluruih bana tu, tu ndak galak urang do, Besti. Iya, iya. Nang Besti. Iya. Halo. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Ini AC Naila. Kok ndak di? Halo, Kucing nan Minang. Utak tu, Cek Jo. Enden, enden, enden. Baa kaba Bu Lin kini ko? Udin. Ya, Bu Lin ko? Ndak. Ndak. Basamo sia kami ko, Uni? Bu Ida di Balimbiang. Oh, Bu Ida di Balimbiang. Ah, patang ka Balimbiang, Bu Ida ndak nampak dah awak dah. Balimbiang dulu. Oh, di ma Balimbiangnyo, Dek Jo? Kapatang kami pai mancaliak layanan mobil keliling BPJS Kesehatan di muko minimarket di jalur 2 Pasar Balimbiang tu, Bu Ida. Ambo di komplek Mega Mulia, Din. Oh, Mega Mulia sabalum pasar berarti ya? Iya, iya. Nah, lanjutlah Bu Ida. Baa kaba Bu Ida kini ko? Alhamdulillah, lah sehat, Din. Bu Ida ko nyanyi apo ko? Hatiku gembira. Ndak, bukan. Itu boneka India tu. Lanjut, Bu Ida. Ah, lagu nan ka Bu Ida pasan? Ah, iyo tengok ceknyo, Din, ndak nampak tu. Ah, tu, Bu Ida. Nomor bara lagu nan katuju, Bu Ida? Nomor 10 lah. 10. Apo tu? Ranah Minang. Iyo, iyo. Ah, dari Perahu Saputra, jadi, ya. Ah, titip salam untuk sia, Bu Ida, ka bakirim salam kini ko? Terutamanya untuk Udin. Makasih, Bu Ida. Sudah tu Untin. Terima kasih, Bu Ida. Untuk anak ambo di Kalumbuak. Yup. Di Lubuak Bayo, Padang Sarai, Ira, Aini. Ah, tu untuk anak ambo di Pekanbaru. Anak kakak-kakak ambo di kampuang, Payakumbuah. Iya. Ah, itu sajo, Jo. Karuang selai. Jadi, assalamualaikum. Jadi, Bu Ida, beko karuangan ko, Bu Ida. Waalaikumsalam warahmatullahi. Awak jadi karuangan. Iya, iya, jadi, iya. Bu Ida. Oke, Bu Ida. Oke, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Balimbiang, ya, kan? Balimbiang. Di Bali tu mah, jauah. Di Bali, ya. Manelpon awak kini ko memang jauah-jauah, se. Ado nan dari Malaysia. Kalau yang duet samo Dajum ko, kan Bu Ida aja, tak? Hah? Yang duet samo Dajum ko? Tu Ida Monica. Ida Monica. Kalau yang lagu boneka India tu, ah, itu tu, siapo tu? Ida. Ida. Ida Laila, eh? Ida Laila. Ida Laila. Hatiku, itu Elia Kadam, Besti. Elia Kadam. Hah? Bukan Elia Kadam. Elia Kadam. Hatiku gembira. Ndak boleh, tu yang lagu tu. Nyo halus, eh? Hatiku gembira. Ah, tu Elia Kadam. Elia Kadam, ya. Iya. Oke, di belakang Bu Ida. Ado? Silakan di belakang Bu Ida, nan masih bergabung basamo kito, masih dalam edisi Bakucindan Sambiang Bacarito-carito Manjo, yo. Jadi, dunsanak-dunsanak kita kembali diingatkan, ya. Halo. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kucindan Minang. Iya, basamo sia ko, Uni? Ini nak tertakut. Uni Ria, eh? Uni Ria mah. Alah, dapek bawang perai, lupo se sakali, ya. Iyo, Uni Ria. Iyo. Iyo, dapek lah bawang perai agak 2 kilo mah, ya. Kalau Bang Udin tu mah bedanyo. Apo tu? Bawang. Bawang. Iyo, Ni Ria. Baa kaba Ni Ria kini tu? Alhamdulillah, lai sehat, Mek. Ndeh, ndeh. Baa gejolak di pasa kini? Baa, masih stabil atau lah turun atau masih naiak? Turun deh, dak balanjo urang tu. Dak balanjo, Bang Udin. Dak balanjo. Iyo. Bakalai. Banyak bana samba randang urang baru. Indak banyak samba randang urang tu doh, urang tu ndak mamasak. Baa ka mamasak, sagalo-galonyo maha. Berarti ni bawang patang untuak kacang, ndak, neh? Ndak lah, bagoreng ah, lai babuek goreng ikan samo Uni Ria. Jariang. Oh, Uni Ria. Iyo, iyo, Udin. Berarti Untin pai manjapuik bawang ka sinan patang? Jadi, ndak, Pak, ayo, ndak, ndak sambilan kenalan tu nyo, ndak, ndak manjapuik bawang doh. Jan malu-maluan lo, dah, Udin. Ndak, mukasuiknyo bitu. Iyo, Mak. Iyo, nyo pai bersilaturahmi tampek Uni Ria patang, kan? Iyo. Ah, tu modelnyo Untin mandak nyajak, yo, awak. Ndak, baduo dek Daudin tu ciek dapek bawang, nyo ko sorang-sorang tu dapek sabungkuih sorang. Oh, iyo. Gitu. Dulu tampek Bu Wati di Guru Laweh, Untin tu sorang jo painyo tu. Lah duo kali awak nyo tingga dek Untin ko ma Uni Ria. Apa salah Daudin kini tu? Ah, itu. Iyo bakaco si Daudin ka kaconyo tu. Iyo, iyo, iyo. Minta lagu apo Uni Ria siang kini ko? Kasiah Talarang lah, Daudin. Kasiah Talarang. Deh, baa balarang-larang kasiah tu, kini di Paloro. Kasiah Talarang? Ado Kasiah Talarang tu ah. Ado, Nek. Jadi. Itu je pamenan kawan, Nek. Iya. Iyo, iyo, jadi Ni Ria. Ah, untuak sia Ni Ria ka bakirim salam tu? Sado-sado se bungkuih ni, anu, udah lamo-lamo dah nelpon, udah orang banyak tu mana nelpon, Nek. Oke, dibungkuih kameh se. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Doni Ria di Bungo Pasang yo, dunsanak yang alah bagabuang. Selamat tibo pulo untuak Bu Hajah Rinda yang baru baliak dari Umroh? Iyo, ndak, baru baliak dari Makkah, nyo kan bagian catering. Iya. Karena urang haji kan lah habis pulang. Ha. Kadang-kadang antahlah. Bambuang model itu tu. Ha. Iya. Iya, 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 terima kasih samo-samo. Kan nyo lah merah ni. Kalau urang dari baliak dari Mekah ko merah karena tingkat hawa situ tu memang tinggi. Dan Bu Hajah Rinda ko adalah kloter pertama penerbangan untuk Sumatera Barat, ya. Inyo basamo rombongan Pak Yakut. Ya, Pak Yakut, ya. Iya, nyo basamo rombongan itu. Oh, nyo Pak Wapres, ya. Iya, nyo karena nyo mancaliak, istilahnyo catering-catering ko rato ndak urang ko dibagikan, kok ado nan saketek, ah, jadi Bu Hajah Rinda ko tukang apuan. Oh, mandor. Mancaliak-caliakan. Kayak monokok gitu. Oke, di lakang Uni Ria. Uni Ria ko nan lagu apo ko? Uda Sayang itu, ndak? Oh, itu Ria Amalia. Oh, itu Ria Amalia. Ya, Ria Amalia. Ya, kito ka Afdal baliak. Ya, jadi? Afdal. Ya, Bang. Sabananyo kan generasi-generasi milenial kini ko kan kebanyakan sibuk dengan gadget gitu ya. Sibuk dengan permainan, apa permainan kini namonyo? Tong, ding, dong, tong, tong, ding, dang, tong, tong. Atuk. Oh. Main atuk ya, main atuk gitu kan. Main apa? Nah. Main slot. Main slot, ya kan? Iya. Atau main yang lain-lain lah gitu ya. Ah, kenapa Afdal tidak menyibukkan diri dengan slot? Emang ndak pandai main game dulu. Oh, ndak pandai main. Ndak pandai. Beko kena jadi. Baca lah tu. Iyo, beko dah jadi. Ndak pandai main game. Iyo, babisiak je konten beko. Iyo. Tanang, ndak tinggi bana syarat dah. Iyo, atau. Iyo, ndak gadang bana syarat. Nah, mambagi waktu, Afdal. Kabanyo Afdal ko mamacik limo organisasi, ya? Iyo, limo, apo-apo se tu, Afdal? NPC. NPC. AMK. Pemuda Penggerak. Karang Taruna. Pemuda Muhammadiyah Kota Padang. Banyak lah, Bang. Banyak lah, ya? Banyak lah. Banyak. Kenapa harus pemuda-pemuda, ndak ado perempuan-perempuan? Memang nan dilayakkan laki-laki, bukan perempuan. Jadi kan. Iyo, ndak kok ado pulo, kan. Maksudnya pemuda, kan? Pemuda. Pemudi. Pemudi. Iyo. Ado kami tu banyak, ado laki, ado perempuan. Ado perempuan. Oh, gitu. Jadi, oh, nan tergabung tu orang yang seperti apo sajo? Banyak. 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 Kayak Ontin ko lai layak jo. Lai layak. Layak, ya. Kalau lai panjang umua, layak taruih, ya. Layak taruih, ya. Layak taruih, ya. Oke. Kok lai mangarasau lah, layak lah. Oh, mangarasau? Iya. Nyo harus mangarasau lah. Harus mangarasau. Nyo kalau ndak urang mangarasau, sih, itu mah urang macan lah. Diam sajo. Oh, nyantuk. Ngantuk. Yo, satu urang nak Walaupun acara tu acara, apa, formal, formal gitu ya. Formal. Tapi harus mangarasau. Yo, harus mangarasau, nak barangin urang sumbayang kan. Ah, indak itu. Atau boco aluih gitu, ah. Ah, atau bunyi tss. Betul. Yo aluih le, aluih le lamak lah, nak paham lah, betul lah. Nyo harus mangarasau lah, yo. Harus. Oh, berarti Afdal, kan, acok mengikuti seminar-seminar berarti, ya? Ah, alhamdulillah, ya, Bang. Ya, kebanyakan seminar-seminar itu kan paham-paham gitu kan. Paham-paham. Nah, berarti Afdal diterjunkan di sana untuk menjadi orang yang otodak baremnyo gitu. Ya, oh, untuk tukang oyak lah. Oh, tukang oyaknyo. Ya, mangantuak urang awak moyak kan. Ya, tu a nan dioyak? Ah? A nan nampak jo di surak an. Oh, betul. Iya. Oh, berarti Afdal kan punyo banyak bahan. Iya. Nah, mungkin, istilahnyo Afdal, mungkin ndak hanyo di Kota Padang mungkin barangkali, bahkan event-event provinsi, ado tergabung mungkin barangkali, ya? Ado, Bang. Ado, ya? Ya. Event nasional mungkin barangkali? Ado pernah ikut kejuaraan nasional. Dan tidak hanya aktif di organisasi, tapi dan juga atlet. Atlet? Atlet, atlet apa, Atlet apa? Dan atlet atletik. Hah? Atletik ko yang biko ko ndak? Ndak, tu binaraga. Oh, binaraga. Binaraga. Ya, ndak tu. Atletik ko. Atletik balari. Oh, lari. Patuiklah ketek, ya ringan badan Afdal tu mah. Ringan. Makan banyak kan. Oh, gitu. Ndak, nyo kalau soal itu, lah, dari lomba lari tu lah bara kali Afdal ikut lomba lari tu? Mungkin lah banyak, Bang. Indak bisa dietong banyak. Ndak bisa dietong. Itu lah bisa dipatenkan bara kecepatan Afdal kilometernyo per jam mungkin dalam lomba lari. Lah ndak balari, lah bajalan. Oh, kalau sprint tu, ah, tu? Sprint, ya. Ah? Sprint, lari 100 meter. Kecepatan kali per bara? Per detik. Per detik. Ya. Kecepatan bara per detiknyo? Ado yang 11 detik, ado yang 200, 200 per detik tu? 200 meter. Oh, 200 ya per detik. 200 meter. Alah. Ado urang mangecek mah kecepatan. Dari segi jok mato je 200 ya, kan etong. 200 kecepatan per detik, per detik, per menit. Per menit wajar tu? Ndak. Iya. Ah, ado, tapi jarak jauah tu, per menit tu. Oh, jarak jauah. Iyo. Berarti lah bara kali kalah tu? Kalah acok, menang acok tu. Oh, kalah acok, menang. Samo rato lah kan. Iyo. Dalam waktu dakek ko ado event yang akan Afdal laksanakan mungkin barangkali? Mungkin ado, Bang. Oh, Bali Marathon. Bali Marathon namanya. Iyo, di Bali. Oh, di Bali. Iyo. Indak di Bali Miau lah, di Bali, eh. Ka Bali asli? Bali asli, eh. Sia Afdal pai? Pai surang, eh. Oh, surang seh. Pajak Bang Udin rajanan. Banyak lah pai, oh, nak tambah tu lagi tu, banyak. Iya, di Bali dah banyak je urang gilo. Bali, Bali dah banyak lagi tu. Tambah cilai. Walau masuak cilai tu tambah banyak urang gilo tu kan. Oh, takutnyo ko Bali tu gilo tu sadolah gitu. Iya. Tapi kalau diisi urang gilo, karena urang gilo ko memang rancak. Rancak. Iyo, karena urang gilo ko nyo ndak mamikiakan sagalo sasuatu, mok maha lah harago cabe tu, mok ka manga lah urang, mok parang lah urang, nyo acuah se nyo. Iyo. Iyo, ndak ado dak di ma induak-induak banyak nyo sinan lo lalu bagang kain saruang, ndak masalah. Iyo, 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 iyo. Ndak paduli se nyo tu doh. Tu urang gilo tu, sanang awak jadi urang gilo. Ah, cubo ambo telepon Dirut HB Sanin nih. Kalau bisa nanti didaftarkan jadi urang gilo, cik. Ndak ado, ndak. Bukan, kalau urang gilo tu sero. Iyo, sero. Iyo, sero. Iya. Menurut Ontin. Iya, kalau biak, indak, kalau misalnyo, kalau ada pilihan mah, ha, awak lebih rancak jadi urang gilo. Awak nyo agiah makan, awak nyo istilahnyo kehidupan awak tu dipantau, minum ubek awak diagiah ubek, kan sero. Urang gilo tu masuk daftar DTKS ndak tu? Hah? DTKS ndak? Oh. Penerima bantuan sosial dari pemerintah. Masuk ndak, Dar? Masuk ndak lah. Masuk mah. Masuk ya? Masuk ya tu, masuk se lah. Masuk lah. Ya, masuk se. Pado balabiah, pado Apa tu balabiah? Halo, Kucing dari Minang, putar lagu Cik Uda. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kucing dari Minang. Putar lagu Cik Ontin. Basamo sia ko, Pak? Basamo Abang Fahri. Apa Fahri? Iyo. Pak Fahri Albar atau Pak Fahri Murad, Pak? Pak Udin. Pak Fahri Albar atau Pak Fahri Murad? Fahri Apriliano. Fahri Apriliano. Den, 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 den. Di ma Pak Fahri? Apak Fahri di Koto Baru. Koto Baru Banuaran? Ayo, Din. Oh, baitu. Lanjut, Pak Fahri, baa kaba Pak Fahri jo sarto sanak-sanak kito nan di Banuaran? Kaba baiak. Kaba baiak. Jauah dari Batang Baringin Gadang tu, Pak Fahri? Ah, dakek bana, Mak Udin. Dakek bana. Rumah makan keluarga jauah? Ah, jauah dari rel, Mak Udin. Oh, jauah dari rel. Berarti Pak Fahri nak masuak ka arah ka masjidnyo ko berarti? Ako dakek masajik Syuhada. Oh, dakek rumah sajik bana. Oke, Pak Fahri. Minta lagu apo Pak Fahri siang ko? Alan katuju lagunyo, Pak. Halo. Iyo. Iyo, Pak. Nomor bara lagunyo? Lagu. Ado salah apo tu? Salah manimbang. Salah manimbang. Iyo. Ah, beko kami carian ya, Pak, ya. Ndak nampak. Dia ado, eh. Salah manimbang, beko kami carian, Pak. Iyo, iyo. Yang cewek atau yang cowoknyo? Iyo, Pak. Cewek jadi, dan cowok jadi. Ah, jadi. Pokoknyo salah manimbang ya, Pak, ya. Iyo. Oke. Untuak sia salamnyo tu? Salamnyo untuak sia, Pak Fahri, serta uda-uda yang di sinan? Salamnyo untuak One, One tambah cantik kan, One? Iyo, terima kasih banyak, Bu. Oh, Udin, tambah tangkah kan, Udin? Iyo, alhamdulillah, Ibu. Yo, apo lagi? Tapi ndak jo laku-laku sampai kini doh, Bu. Gagah lah batambah laku, ndak jo laku doh, Bu. Tapi tu anak Udin nan gadang tu, Ne, tu. Nah, iyo. Oh, yang tuo tu anak. Anak nan gadang. Oh, anak nan gadang. Iyo. Karano badannyo nan gadang, Bu. Tu bintang tamu aja tu, Udin, siapa? Bintang tamu milenial muda berbakat, Afdal namonyo, Bu. Halo, Bu. Salam kenal jo Afdal. Salam, Bu. Ah, di Karuang tu lah sado Padang TV tu, Din. Jadi, Bu. Jadi, Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ado ibu jo apak kito dari Koto Baru Banuaran. Iya, Pak Fahri dan Ibu Fahri, ya. Tapi awak curiga nak, dari ma apak ibu ko tadi manelpon ko? Apo ko di wartel tu, Pak, gitu? Panjang antrian dia tu ganti-ganti gitu. Indak, kan inyo baduo kan istilahnyo. Oh, gitu. Gantian dulu apak dulu, abih ko mama lo lai, kan takah itu. Lagu nan diminta tadi salah? Salah Manimbang. Salah Manimbang. Kebanyakan memang lagu Salah Manimbang sadang laku kini, karena lado sadang maha gitu ya. Salah timbang lah. Lado sadang maha tu lah salah timbangan. Salah timbang. Oh, salah timbangannyo. Iya. Oh, baitu. Iya. Oke lah, kembalilah ke Afdal. Di akhir segmen dah, di akhir segmen ya. Mungkin ada pesan dan harapan. Motivasi Afdal untuk kawan-kawan yang lain, pesan dan kesannya. Dah tu, salam-salamnya beko di closing statement Afdal. Silakan Afdal. Mungkin dari Afdal tu, jadi anak mudo tu jan malu mangenalkan budaya awak surang kan, kayak pakaian beta, pakai kain, apolai baju panjang palapih, baju tanduk balango, balik itu mangenalkan budaya-budaya awak tu yang lah lamo ndak tahu jo awak, awak kenalan baliak jo urang. Iyo. Ni jan malu kok, yo, iyo. Iyo, iyo. Di balik kekurangan ado kelebihan. Ah, tu ah, di balik kelebihan pasti ado kekurangan. Kalau ado kurang awak, tunjuk kelebihan awak. Baliak ni. Iya, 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 iya. Pesannyo untuk anak-anak, kaum-kaum pemuda-pemuda atau kaum-kaum disabilitas? Pesannyo untuk kaum anak muda, mungkin terus bergerak lah. Itu basamo-samo maju, ndak surang doh. Iyo. Untuk kaum disabilitas, selagi awak bisa, kenapa ndak bisa awak melakukan apa yang hal yang bisa awak lakukan untuk urang? Iyo, iyo, iyo. Itu. Pokoknyo jan patah semangat untuk menggali potensi dari awak, ya. Ah, betul. Ah, tu ah, ya deh. Jadi untuk dunsanak-dunsanak awak yang pada intinya itu tu awak harus selalu manggali taruih sedalam-dalam apo nan ado di diri awak harus tetap digali. Ndak, kalau untuk manggali-gali sih lah tukang sumur bor ndak, dia. Hah? Jawab lah satu manggali. Dia tukang sumur bor nak manggali-gali. Oh, tukang sumur bor. Sumur bor manggali aia. Manggali aia. Ya. Kalau awak manggali potensi. Potensi nak tu awak gali. Iyo. Selagi ado potensi di awak, oh, awak kenalan urang. Iyo, ibaratnyo batu, Mak, semakin dikikik, semakin diasahnyo, semakin bakilek. Iyo. Ya, ya kan? Ndak, tapi batu lado di rumah ndak ada bentuk itu, bentuk. Batu lado tu, ko batu cincin, Besti. Samo lah. Iyo, iyo, iyo. Bang Udin kadang. Iyo, kadang-kadang Bang Udin yang masuk je dalam bandang. Anu, namo ko, Bat, ya, itulah kira-kira. Nyo mana banyak sampai mungkin dek waktu, ya, waktu dan waktu. Iya, dek waktu sebenarnya. Oke, Afdal, sebelum kita closing, ada salam-salam mungkin untuk, Ya, salam-salam untuk warga Adal di Tabiawan Gadang, khususnya ibu-ibu komplek dan jamaah masjid, dan kawan-kawan pemuda-pemuda di Kota Padang, bahkan di Sumatera Barat. Untuk kaum milenial yang ingin bergerak, jangan malu, ayo basalam untuk Ridho Al-Kafi yang titip salam tadi, ya kan. Dan basalam yo Ketua KNPI Padang Timur, Ketua KNPI Padang, dan Bang Nanda Satria, Ketua KNPI Sumbar. Dan banyaklah salam nak bisa di kampuang tu. Iya, jadi dimasuk se ka karuang atau foto bus pariwisata sadolah. Ah, wak masuk wisata, wak Linjah Sumbar. Iyo, iyo, mantap bana. Iyo. Hanya lupo pariwisata ka daerah yang wisata alam. Oh. Kayak, jan lupo salam sih yang punyo Kubu Gadang. Padang Panjang. Padang Panjang. Padang Panjang, Uniza namonyo. Jan lupo. Alah pernah ka situ, ka Kubu? Alah, alah. Saya waktu tu studi tiru. Studi tiru. Awal nak tahu tampeknyo tu, ironyo ado paket wisata yang rancak. Iya. Jan lupo pai ka rumah Seribu Rumah Gadang. Di Solok Selatan. Jan lupo bali kain. Oh, ko. Ya, iko, tanah liek ko, ya? Tanah liek. Tanah liek, ya. Batik tanah liek atau syal tanah liek? Batik tanah liek tu. Oh, Rumah Gadang? Batik khas Seribu Rumah Gadang Solok Selatan. Oh, jadi ado caranonyo, ado rumah gadang. Iya. Iya, iya, iya. Buliah nak, Bang? Deta. Iya, Deta, buliah, silakan. Bagi kawan-kawan, apak-apak, nan angku-angku, nan mamak, nan abali Deta, bisa samo Dal, oh, WA bisa samo Bang Udin. Iya. Deta. Bisa Afdal sampaikan langsung WA Afdal, ndak masalah. Ndak lah hafal nomor. Ndak hafal, ya? Ya. Iya. WA lah. Lewat WA Padang TV lah. Iyo, lewat Padang TV. Atau FB Afdal atau IG Afdal yang bisa IG Afdal itu Dal. DHA, ya, Dal. Dal sajo. Dal. Itu kan inyo tambah-tambah, itu urang beko ndak? Hah? Kok nyo tambah-tambah? Berarti Dal huruf hijaiyah. Nyo ciek tu nyo Dal. Oh, Dal ko ciek. Ciek yo, samo nyo urang ciek, kalau duo kan 15 urang tu. Iya, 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 iya. Tu. Itu aja. Itu saja. Oke, Afdal. Oke, terima kasih. Berarti ko sudah sisek ko mah. Iya. Sudah sisek kan si Dal. Iya. Ya kan? Ya. Sudah sat, Dal. Huruf hijaiyah berarti. Ah, iya, iya, iya. Iyo lah, dulu lihat tu samo nan. Iyo, nyo kan aturan tu memang yo sesuai urutannyo. Urutan. Iyo. Dal, baik kan. Indak tu bangsai tu kan. Iyo, iyo, iyo. Ba besi-besi nan banyak atau besi-besi kuciang nan Minang di ma sajo barado yo, Bang Udin. Iya. Kok mandaki lah tadaki, kok manurun lah taturun, kok baranang alah baranang awak, kok nan kariang yo alah takariangan. Itu pantun alun sabanta. Kok mandaki lah sasak angok, manurun lah tajun taia, itu sabananyo. Iyo tu, jadi inyo gitu, awak mau mancari karajo Bang Udin. Iya. Tu. Kok mandaki lah sasak angok. Kok manurun lah tabik aia, kalintin kapa kalintin, biduak tasanda di muaro, di sana Ontin, di sini Udin. Kami baduo minantu jo mintuo. Ah, oke lah, dunsanak-dunsanak. Indak taraso sajo lo perbincangan kito salamo 1 jam atau 2 jam, ya. Jadi, di Kucindan Minang ko, yo, berbagai macam yang dapek kita timba, ado ilmu, ado gurauan, ado dendang, ado lagu, pokok sagalo macam, yo. Indak disangko si rigo-rigo, pipik sinanduang mamakan padi, kito tutuik kadai sampai di siko, mungkin lain wakatu kito ulang kembali. Terima kasih untuk Afdal sebagai bintang tamu kito nan lah hadir pado hari kini ko. Kita ucapkan terima kasih, sukses selalu, semangat dalam seluruh aspek kegiatan nan dilaksanakan, ya kan. Mudah-mudahan akan bertaburan generasi-generasi muda milenial sarupo Afdal ko, iya, yang akan membangkitkan kembali baik itu budaya Minangkabau, pariwisata Minangkabau, iya, dan dunia pendidikan di Sumatera Barat. Jadi kato kami mohon undur diri, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kucindan Minang, puta lagu ciek udah.